Vakurukunga musojo vaya. Good morning bwakire bya karibu sana sumurobuli Etwani ya Getembe mambia bono na karibu kirigaiga ime 102.7 na Getembe Television. Osamurikuwa nenga adosi suru mwenchubuliringa kwa bokire bya bono mambia and good morning nchenguru kwa Geoffrey Onsarigo karibu sumurobuli Etwani ya Getembe. Bwakire bya. Bwakire bya bana ninche muligireti mwezi. Bwakire bwarana kire tato mwana wane. Yes. Bwakire we. Ayugwe giti. Yani to kora kwani limule nera ange nkyugo kwani. Sore naranga kiti kana nago kwani kera ne Etwani na chide Etwani. Wono musu ko kwani kupataje. Mbuyole matiri tone mama. Mbuyande. Na nche mbuyana abo kama takataka igoronka gende sukuru. Gaki sukuru mama ke bunto ngotikande sukuru. Bwana roje ngaike sukuru. Muna naike sukuru abali mpakacha kali pareti mapema. Okay, ali hapa pilo. Ali hapa pilo. Ebi mwana birale byalenge kali. Akamwana kali kotochakilie soro ngakakuru emba ya bovu. Bwana toleka ali hapa pilo karakwa kaiga. Ali hapa pilo. Lakini zienda kubuli sokoro. Sukuru boy asina rogo cha watu changanya sana. Bono ayibununga niga na ayi wajiri gochi sana bimwane bisinini. Bono lelo kole kikereni chiko na mara ko ikubwati. Turatebi mu nchimulire hayi ngono motekereri. Tinda motebi. Omwacho moligere no mwacho motekereri ncheno mwaka James Onkorogo kebache tumbiri esiringone gabane senete gwimene reputaktali ne ili musiete to musiri kutamocho korobwata ne musi kebache iyongine yake muntu mama school boy. Bono nkaite nako. Good morning omwacho moligere na boyo motekereri ko Matildah obaigo. Okay. Whatever nanga aru mutabananu. Bono yani nkike eraga ne tukwana tama itinga mbali na bande megai. Ntori na bande. Ntori na bande. Onsarigo ntori na bande. Ono mate onsari na ebikule. Esi na ebikule. No na Matildah na ebikule. Bwache tibwache. All right, anyway, Matildah obaigo bwakirya. Bwakirya. Ngakikwa bwakira baba. Mbuyande litukorea Jumanne. Ndocho botinyo January ngwa Collins. Wakira nyasambia abuna butambe elitukeliga lya Jumaine togonyanya gwotebi nyasambia muno nande koba esegeto sana bono mambia gwakira nyasambia muno komotebinga autoire libagalia benda bono mambia na intubo igoto sigeta minto lakini tokobo butambe tote abantu ngabobo keba koromukia abantu babe no mukia simito bagokora eligere utabe tumukiuma ina bukurara nchara mapema Onsarigo nanya gwakunje nje nanya gwaku umujuki bachageza ngina nanya gochuatwa bono Onsarigo igotoro berete nchira buneyo ese ngenjo tanya gochuatwa na kyo berete nchira buneyo nae kwaira neri negetiara. Okay, no problem. Bono Onsarigo igoro bono esukuru aiga ekwenerera tete ko compute bono tura maimense bona bana 20 butu. Okay, bono mwalimu naro ogochunga kangora mwalimu naro wekasende onkunaiga asirini tu. Okay, tiganchi komoganya iche bano gakidero gochionkonya tiganchi komoganya iche. Okay, teacher Alice bono ko imuka iga straight mapema ngateba nkwenda paka buoye nchiko muyache ko ngaka tali abangwana abangongora bale. Okay, manya ko ikanya ole bikuru. Okay, no problem. Tema gana by the way Matildah ubaigwa ekere mwaka school boy yego kwa na nkelinga ntusirisha bigirili nene sana mwalimu Alice kurushisa mu chirichege komu nanda bantu bonsi bambiri mani bantu bage komu garia bonsi pi tote banga pole sana sugurara greto lishabikiri kongu sana gaiga Getembe radio na Getembe Television mwalimu Alice amanyike na teacher Alice na boygo Samaria Tayubu shabiki teacher Alice omonogelirwa bangina tomurokanga prefect onsiki ndaikomye na Marieta by the way bono maito Onsarigo gesongo twakora ndege songo bono tindiko chikasoma na ndolenga Alice nera by the nero ngeti lya ndikurunga metovisa. Oh, you can imagine uralire timagana inkorera ya nenjoli. Yes, pole sana. Emo byobono ekero kwa bukiro mwancho mategerali onyolenga na bugutu ikera senamba kwenye usakana itu katuzabenga bwa kirepia good morning ayubuga tukurua I say somebody a frequency checker 0741583878 0726447367 igona sensibility simi ikolenda simi tandao no tulegali ntonye kwa mchabutambe
Facebook Getembe TV na boigo chinsemo cha YouTube na roto nyore na Getembe TV. So a comment section elietaria o liengencho na boigo chinsemo chiro kubati omurobiri wetu ani Getembe korwa. Ikukuja usagara ichuma na mambia andake ogentu kwa na naitu asinchira yabene kigma ema byabono ashurani sana to kwa libagaga ali na busa kana chota binga bwa kirbi yanga yubo wetegurwa na ndiga YouTube gata kurwa asimambe yabo. Karatiga 0741583878 onye gutete kondi yaje bo mwancho muligerido mwancho botegereri ncheko konyora chibye ko monyene gende gwe spide taburu yu tot onkorogo kebacha tot si okay tot ke kuligia se website osa kuligia so murobero gwe spide lakini bono ngakiago kuligia kunango asiki yago kuligia kunango Onsarigo isukuru boy bono ukogete Onsarigo tikango tebi nagada onkonyora bokonyi so meru Onsarigo yatera nyoro birote babo kirema byabono kuri tukuburya ikwabo kana ndege yuboge tukurwa Etwani ya Getembe inebo kiribya ngaya kubugire kurwa emambenga unaigana ndege kibo bokete ayo mwenyerekere kubugire te emambe ya abono. Good morning Etwani ya Getembe ngaya kubugire kurwa Etwani ya Getembe ngaya kubugire kurwa. Good morning Etwani ya Getembe. Hello. Yes. Tato Onsarigo. Wakiribya. Wakiribya so manene tato ndiro sarange. Mbia mono salamu ngina sarange ni maitenga nkole role bono mambia kole wakiribya ngake bantu babukire. Wakiribya tato ndaba na hapo zipende emo kiliwana no mwana ngosiye kya kibika. Yes. Right, asante sana ema mbiabono ngakibona gukuligia sijja gukuligia okay. Alright, Etwani ya Getembe sagara itubona mambianga yole 0741583878 Getembe. Good morning. Hello Bwakire Getembe. Yes Onsarigo Matildah na Onkorogo Bwakire se Bwara nyira bono na nyira bono mo na bono disabikire na boto kumeti bono Getembe ngandu bono kiri bono mada dijari silagi bono ndoja ko babono ayebundi mandere oga gemwaga taima ngaralinde Bwakire. Karibu sana Etwani ya Getembe mambiabo. Shukran sana tadi mbiamono sana mambiabono Bwakire kwana kuna itumwa choba tegerere nga yubo getukurwe mambiabono ekero yusagana ituge gasumuro buliga Etwani ya Getembe. Mambiabono. Good morning Etwani. Hello. Hello Onsarigo. Bwakire baba mongina kermensia Kemensia ngumudige gebara ga gerezi nyanga dijari shindako bono bora rende ninche kolerande bona linalo kukuyiria nkolera twetwe na keremese na toriza nyina ndio to mwako yo ya pore familia ya bana ba pore wonsu pimba pa yerete Getembe. keremese na tukuwa mono wake si. asante sana mwali Mashabiki nosi pia Getembe sabia Getembe pole tuwazio maitomo. Alright. Omo kama ndaskurwa Nyamatuta. Alright opura mashabiki. Panga tangaza mupange toro iko. Biamono. Egera abantu baranga mashabiki kira. Tango waziji. Sangapi koimuka. Asante Bwakira tia mangana mange school boy. Bona lakini Matildah ngono umbi yale. Yakumuuliza ngapi yakumuka kuchara. Ngote toe na matanga. Tu arome irende. Ngono le school. School na bonda atike iko. Kia nasiriyo mwalimu wane. Hata imangana. Biabono. Good morning. Hello. Etwani ya Getembe. Oh. Kantari Onsarigo mwanaweza bana Onkorogo na Matildah mwana mimi wa bila vitu. Bwakire Moro na yasa gari ka kwenye magoro sauti mugrango mulika mungane nano ongewa bwetu. Yes. Mumudiri uyane ndio twetu mwalimu kwa kufanya simali kwa hapo muroi kwa we mtie round yete. Aha. Orogori azimoje mona sisi mamo mwabale nanji tando mengoro sio somo jowe kwa mwale semo mina yomba mu sile torale pia na joge jigajibu kendo. Mapema. Ndio mwana mimi. Alright, inakuwa vibaya sana rekidede nikutenga mashabiki ya kule ragagwa sinchira yabene kiru muntu kule rale lakini taimangana Biabono. Kirugo tusanga na intubo na mambia watenga yubo tukura bantu beruka ko buligaiga Getembe. Getembe Bwakire Bwakire Chokoro. Mukira Mukira mbiole baba.
Lakini jano sari go mimba kingo la tungo kore la kichali ya kitu atande kiramba kama kindi ya mole mautoramo. Asante baba, karibu asomoro bulima mbya bono. Ajirekaga nejireke mirongo itatu ne yemo kurende tukura sangana yetu banyenga jubuke tukurwa Etwani ya Getembe. Hello. Nsarigo. Yes. Nasema Onkorogo na Matildah Bwakire tata. Kairi chore mwana kuliano. Yes. Najira bangona gutuma ngamba ya nuke familia dichari. Right, asante. Ukuta mashabiki yonse akolera gaiga. Sincho mungino igalinge omungino muya nande mba mwanchete sana ngono maite tanje kwa cha simero bulitu abono mambia gaiga Etwani. And by the way, ekingi oto sominga obugimo bona obuliga Matildah. Lero mabitu. Na mange agokorekana na umuntu okubuka kole buya kwanyoranga uyu muntu bwarenge nere kitakana kego chetire tayo. Yes. So una mwenye bantu. School boy. Onsarigo tegerango tebi. Ururocho mungino yogo korukunere ticharisi. Antebeti akanga krisimi. Ereka kwa krisimi umata kugamba mpaka no boire andesi mobutore. Bono akanga krisimi akantebi Onkorogo ningo taite buonega igoche gutukwani. Oche kurankwani gaiga. Okay, kama tebi tiganga kesabu indinda iche. Okay, kurweli akanya kungitere simi gaki Onkorogo ninchoche gutukwani abana barega bandstandire mono. Okay. Bona tinjieti ncheneli uchi mama ke muntu tinanya komora maisane lakini ni mama yete na nengo kuana renge ga mono asereti yete. I think for the last time nigo tuaragira numungina Alice Mwaye karumuruire kera kuchikochira Eldoret tualinga monege kundi ke mashabik babu siango manyisa babu Murali James n'abantu banda bange batirende toterenga pole sana. Onsarigo. Yes. Okotera ngorale go sababu butambe katulisa kwa keke. Etwani ya Getembe, good morning. Hello. Ayo ngende. Wakire. Na Onkorogo na Matildah ngamura kudo. Bwakire buya. Oyo na ero kuruna pri mechanic we kwa ni kuya. Na Western. Western ni yore ya bono Onkorogo pero tukume ya banto. Wala ko ni kama tijaje ko vitu kago sana jina kwa bono ni ya kwa bono tukutira. Wakire bia karibu sana. Okay. Inakuwa hivyo tu taratibu lakini nende ijiratiyo indionsi umuru Etwani ya Getembe mambia bono na karibu wakire gaiga ase studio gotabinga egekosi ejofre Onsarigo amalietane Matildah obaigwa Onkorogo school boy. Yes, Getembe. Yusuf Nyamatare kuspelesa untabinga bwakire bia mwanabuli robabono mambie tukulira kigma kulinta imangana Etwani ya Getembe ndo chega chikogenda ainga jobo getogoro. Good morning. Hello. Nsarigo. Oh. Yenjaga mtinega. Ayetata tinega. Oh. Na kijiza moja ya Trego. Ya Trego na Trego ntegere. Karibu sana Jaban. Jaban Onkorogo. Yes. Aire maraire hokara andana na sefare mrabe. Esi meya go ebwateko. Toki smara. No, ate buire ngora. Otigo botruba no bunge. Ikomenya paka isikomba ruchenga akigo truba nangani. Bona dali aro Onsarigo. Yes. Iga gatari kusidi. Atari kusidi. Njo ule kusidi. Ya na monjaya njeti ndigo kumia no menyete zitase tatale tete mama. Taimo ngana tuara kulirigo tuwamenyiringa abantu babukire mambia bono. Asante sana sijo watu kwa nire mambia bono. Matildah magana manganga ndiro kolekana sana asigisiesa asensomulio burai lakini ndeka tunyo kusigita abantu wito bono mambia. Nani muntu uli bukire nero kunya kuligelia magana enchire nire mu gusia nalire akonya kotebo manyete okunyoro muntu atebere okonyoro abantege nyoro gali kunya kotema etengi uyunere gusikireki siasa boni gana ekeregendrete diaba gusito baba ngai nto tebera kunya ukwana siasa tulakora ibintu byengenchi bindi wote waga siasa ne sensi. Yes. Stupid riochi. Yes. Buno boniga na bangi bagendete koibeka chinse mochiri baroche nganda ke na obarachi konyora ribaga samotukale bose gose no chinse mochiri bakagirete ngana chichibwato monguso mbare bagendete kwa line ne serikali goso asense meli ya omoske William Ruto ya makirigia ODM keroko ligereria abandi ni ko bagendete watanane kana abandi bakobwatesia serikali abandi bagendete kwerusa na gose kweongoria na korose nande bikundi ebingao kolinde onsi nabo siasa na berigo. Yes. Okuboka rero kwanyora ngoyo iga rero nigo ako
akwamereria umurai Getema kwa hivyo kalikuwa nyonera kumwakire kukonera kwirira tera kabisa ingakia mo wanasiasa omo ekikongo guseso korokema okorunga wa bikori fafoli wati atu akotebi bikori fafoli oyo boyo ndeza igatebetenga ki sisi wanasiasa ni kama setani ingani ya ende bwate manageti street. And by the way we go mungaini seso beso nyebeka senda ime nyebeka so munu bikoba na liora kole sesiringi mapema onyega sema ai megali wakule tokoba ngito ngana lakini nande tota byo mugusyo minto to advice mugusinga ki enchira nere abantu bakoro siasa iliyo ko ngainwa ngwa ya gusiringi bere otebi gunga teba siasa yisibesa nembe sa Onsarigo ngeruta tete chibesa Yuma ina isukuru tukukulele iko sukuru na muru chikara steri tukuli mapara kuna nyotanya lengo itali gange kindi lengo itarange kindi matiri to na ndo business to matiri to nengo tete chibese omuraiga ati chibesa na boko ligincherende yonse lakini kubwati ngakiwachi nyora ngakio gutumika chibesa na boko nyora chinke chiko konye sukuru na boko genda para nchira bune yu saberere uimukichi abana siasa ose rukira ase lakini nande bado nchigo korera kindi lakini egekoba ngaki ligie besa yao nebigeri byao bone bigeri byane omugambi twaringe kurigia ndero twa nali kamura omugambi kabo mwangu straight ongekia kongachira achire kwani iko nini ono wetenge kina kiora semi omugusibo sorry abagusi toti troe tata tumu mapema straight mira kinu maiteke songo sukuru boy aje nachinkaba bono iga ntate kogenda Moi International University ese ngejo yakyo maite Onsarigo lakini ntubwate university kuruguliti kwa kwani Moi International University yeriganza irigaga no chugwani chigwe kirega makatara tumaiti makatara gana rupi bono egere gige joge kiga lero ngwa buli chidagera cyo chaga Matildah nante beti tali konyo turungi na ratiga maroseri echa etibini boli etibini ogoto bekeke egente getaga ningelinga kinje nanya gutuma montando seri ndagera kaki echa ndagera uko eroseria kaki lakini sukuru boy ayino mugaka kyukoro siru muswati omuise ko nganore echi endagera ya mwana otitaipia amuamene chimbiro kaki ayeti kakotebi echa uko tobekeke birtimena nwake yoke uwaka ndiki yoke okay ngio tothegereria mwame ngio mwana utatageria mwame ono kumwama kionye kimbo no mwamunde ngiko gatagete singi ko gote egeraya tutakiro chabuke yani sokro tika ko gaina no genderi ko ngana utali ko na masako ko geranyo lemo nonye mbabu ko ngakire simbi bo na tuka kaliko ina liko abo ngakike kale na kiabeire omenye te omochando monene gokonyo chake ko chanda boni gachake ko podi na kiyo mwana oyibono ukwane no mwana omungabo gokonyora musubati ogotebeka tingu chiri koko chako kande uyibone mechando ya chakire menene Matildah nakige ko rasukuru asukuru boy nakiku yura basodi bakuru usene michebe nene galia ochaga ali kenyoro genda pake kenyoro mahali osabitale malia bono emburango twere na bagwente banda mugondo kwa chinyini obera nyumba pibara ranchara sin tata cha matobe mapema bono Matildah egentoko koradeke manyanga ga nempeo tugutangaza live and direct tali bese tugwakana ninche naye tole gigaiga Matildah why don't you give him ichike bano gokora the number of the phone straight nani ntato bolio burai ngakora giraje tatobe women ekorewa ya nere kwa bichori kwa manya so studio kolende sorry engorende ne sana sole engora zidi Matildah akatogolelia aliyakoreka ntelit ko ligoro na yenda mangali ya simitandao bono mambia andake kurato nyulia akolingana na aliyakubu na chini ngakwireli wali na soboliki emambia bono kurugoro galia ebintu bige byakoreka sana sense muri buliki bwa mangana magia na andake kuligerelia asi usomuri buliki ebintu binge sana bya bide bigo kolekana abinde biko irali berali nene kurwasa serikali kurwasa magana upinzani kurwasa magana ya yisemi kurwasa magana ya magendera go ikona sa magana ali binyoro na magana mange nkigeliyo kunyora
Umwaziri Julius Ogamba engana gendete kusingira una principal ende yonse osumwalimu monene onde bwensi weskuru ende yonse tabwene tikotoka goseli abana ademona boroke wabali begire dige 10 ase chinga kichiga kiamba kerikia UDA litukorero kyabwate egikaro kyabena samagacho ikulu enene na kirokyo ikyabe kyo gikora ono moske William Ruto litukorero ababwatani gosabarai abani nabanebi kyame kyokro chinsemo bakomera na chinsemo chiria chia State House na boigo bakanyara gukwanira ari babere baokora egati yabo baokwanira wizara y'ichisemi wizara y'obochenu ari abere ka okoreka na boikoro ebinyoro naro amange nagenderete erakire kiratuguliria asichisemi wigeraboni yamba iri abayibuli mbara obono batantaine batama yinki bakora mwibutabwa tebesa lakini serikali goteberere tu mwana school ali school abalimu bagote abana abayigamba chebesa nchiyo bono nabe umuyibuli agotikara karase gesugune ngoro timetinga suguru aye school boy kwaralira abayibuli bakurira basije batantaniri gore uzara isem sana ayoro jerigeri serikali yenyene igegoteba ngo mwana moire sukuru atware uniform tatwara atware uniform tatwara agende school okay ama yagoteba ige serikali manyagoteba iga bunago ike sukuru mwalimu ndi kwesta tabaise komo seri umwana so school okay Onsarigo ji sukuru ile ngana achire ji sukuru ngana achire nchebye komonya na achire ji sukuru chinyinge bato stili goswa talirais lakini ngotebya bali mbaito tabatali please akamwana kutika kacha abayibuli tikabakoleki banyagwe kwegasa kwaraza ora duniani akamwana kiaka kamwana ki na ndokugira ni maye no mwana uli no omwana ndo Onsarigo lende kombegete urufomu igona dolincheningo okay aliyese SMS na moto likira mambia bona totabiga bwakira byange yubugo tekuru wabona mambia na andikira butu bwata bona mambia watu batekuru mwacho muligire no matengerali ngoso matuli babiri watu bali babukira bona mambia sasa bya SMS na biga sasa bya Facebook bona mambia bali moto banga good morning bwakira bya Etwani ya Getembe mambia bona by the way ekero butu likira gali 0741583878 0726447367 na bugu kwa na 92 gali watu banga bwakira bya na andinga yubugo tekuru wa mambia bona ketugusa nga asumuro buri Etwani nduchigali agotenga esimba ya marani nere obukire bono mambia gotabanga bwakire imambia bono asumuro buri Etwani ya Getembe Fema Vincent Emasoneta agotaba bono mambia osaire ime yomorobeli ase Etwani bish ayo ndagotabinga efundia power isori makarako rwachiso mocheru ragetale agotaba bono mambia bwakire Etwani ya Getembe meja munda kuruchiso mochiri chiaralia muruga agotaba bono mambia bwakire good morning asinchira bene kivili buto kuruchiso mochiri Tonto City good morning Etwani ya Getembe elioli simba ebukete bya kuruchiso mochiri cha manganyisha agotenga juso nyamatare kusubira kuruchiso mochiri cha itibu matara bwakire bya Etwani ya Getembe emambi ya bono baide kivya butawo tenga kyoko tabanga bwakire niche bweka naboka na watu na Esther igaiga kurugachi somo chike Tonto asante sana agotabanga nere Esther Ogega pamoja na Kevin Nyabuto good morning Etwani ya Getembe ensemalia Facebook balikire Matildah Facebook umbaligete ujumbe korende ntarasoma ujumbe chabo egana nera iga ekongo kisala umugavana yo mukuru wase orugongorori rwa Western Kenya amangana nara kuroko housewarming party gosebe ebigene mbiroro konyoranga yokuigura nyumba bachirwe kwanyore nyumba ingia kwa godaka nyumba kaya Onkorogo na tirite warming yae na bairite bwana yes otegete koleta abasani bao otegete koleta amate moche inge naboigo nagusanga ase ugusabire nyumba naboigo gukora eshere tu gorarangira abantu tebangati gatonyenye mbori bare gote nguko bune nyumba lakini asama tukaega housewarming parties okonyoranga lero nigo abantu bagotumeka chibese chinyinge korenda abasenata nigo batigarite no mwichano makiga yokonyora buna goseke ekiro bagendete gutwara maburi uchaso mugavana oyega buna niga atumie tichibesa chire chisiringi cha Kenya 5 million ase housewarming party yes okay enyoke yani igobo nyumba ire ga yagachire twera Jesus Christ sivanta okay ekere wote obuna niko ononye oyokoringoria amangana igoso yokorigire omodita general agende tukuburenga ngaki ekunyarekana chibesa chigotumeka 5 million echigati tumegete ase oko housewarming ometeka kubinto biroro mbibere Matildah byengencho binto bitato by day getangani umugavana yoningo
Number 2 ege kabire. Actually umugavana nigakubori kwa mabori ya esenge ncho chiba se chitumugete chi county lakini nyumba yale gokorerwa housewarming neyo monogeri bwe bunge umo speaker Na kio county assembly na kitokubori umugavana uningo number 2 ekerenga kyangere na andinga yaruse chiba sichi. Bageni baje tona bangi. Bageni baje tona. Ari bori ndiringa ki oyo no speaker bwe county assembly unabona kero koria no nye county ya Kisii no nye county ya Nyamira ne bwato mo speaker lakini kwa nyarongo koria housewarming party ye chibesa chire 5 million chibesa chi county umugavana ngia bwana tukoirane Umayete school boy. Ekerego tebanga chibesa county iko chibesa chi arusi chi abananchi chi serikali utumia kuragiriria abantu nakoli ekengene. Is there any problem because stire abantu akuragirira na county utumie chiaye chia muguko liro liaro abantu be county bachinyore timba tuariti koetera buna ko bahereriga ko basia omayetegene gero sokoro kwanyara magendero asigete alikinyire umugusuru mugavana agutumia chibese chia serikali chia county chwente ko bego sini chipara chia gachi gitali chiro sikuru chiro sia mache uchitumia asebigeni bia yero mwenyene kwanje rusoro muchumbe chibese chiri chibe kiri chiko cha kokonya ebunge amangana aliye gusine constituency CDF mangana aliya yukwa gachano emiradi ya serikali kwanye rutume chibe siria sokwe okore mega yayo mwenyene. Is there any problem ekera bwato kubwa kuko chinyora kanyi bona Onsarigo ntate nkobuli nonye naye giga igabunurika umeri chibesa bwa chinyori togotumia okay nere bona chinyori tagotumia. Is there any problem 5 billion kwasa chibesa chinsini 5 million sorry chibesa chinsini Onsarigo bese sinini mama ke muntoma lero tukora kurugango toirole breakfast nabalete koreka niko toirole inkuba irande straight nabaletera ngitogo chikoli muri ko ndatambe ndero achaye naletera matirita bona wote havai miro nechinke wate echaye nere tuisaine igase chibese chyo njise yani njiri kokora chaye ro turi te kokore kabu kurwa sebese sokoro no mogokore okay kini rende ngane kuja usingira buna na gutumiro gosenkone turukari chai ya tikapi ejaye ari sokoro nchi ya tukonya kondetera ndagira bona kwara bana igoro kwara trinda sio kange turungi lakini yetogera kinga ndiko kwa ina kidiche ka somo ligereli Onkorogo tali rais yarabuli ndagira kwa abantu kapyo mwana ne lazima moretere umwana ne matirita lazima moretere mwana usino mocho aya boni trabuli motegera ligali tagutukani Onkorogo tali rais Onkorogo tali rais gusange ndagira nabantu Onkorogo aya nambo wone yo mwenyene linya ndagira kwanya koreta mbetini kwanya koreta mbetini mboli abantu babiri kabo mwangu ayusange ndagira aye Onsarigo kakitatu mwana okay ajire kebirangena na kiana cha mtogere chinsa iko bidebiri cha mambia tu ni musangamo karibu kiribona mambia Etwani ya Getembe semuri ntanga ni bona mambia unyiringa notoliga ige kushitini chikuruka jofuru Onsarigo bona mambia bwakire nakire mwaki bwakire buya nje na Onkorogo Matildah ke mto ipo baiwa egera tano tebigura sesebeli ya Facebook namna gani ndio chige yatibetika kiya kantu kwa 91 mambia bwakire buya Onsarigo bwakire Onkorogo unye kwa bante ndagira okay Matildah ngiyore mbiande la Onkorogo kakibaba tinda ko eti elino na kobolinga Onkorogo no kagirto Onkorogo nara monte ndagira Onkorogo yata kete rieta yes ati kasarerio mwana rieta nanga marosaria ndagira kwani Onkorogo mara senda ndere yangu mara mangitiga igo koria igine kike koria ndagira bwata lingane elina engandi kuandara ini ngana yebo bunaro mongitiga agumbia ezade zane lino nandi nyoro yo magotebe magana straight Getembe lo Getembe bwakire Felix wakire nema ngo mungiro na bondi nani aye daktari Onkorogo na monte ndagira kago pia ko ale na kirida kusali matidelieta macheza jaka igon kwanya kurikiane ya na okay kana ndi waisade kire gosegenda me ayamo ayamo baki no mungitiro abakuragiriza boire baka Getembe okay
Matildah Onsarigo bwakire. My brother Biole. Ama ombo bwakire. Yes. Ndaka kwa kendi yonsi nganero muntu ande atinta ama mukontra mukuru abutima tuzonekene. Nekene. Iginekene. Dijali simu mwana tayo. Nekene tayo. Off. Ole sana. Bondi ante bega Onkorogo. Onkorogo ko muntu ndagera abatalia ese so itako muntu ndagera. Iwono Matildah kwa igule nga abantu bamanyita mangana ananya kuwa namba mumanyite umete musia tanga sembe njango lintambe ne manyire igobono kwa igula ibye there is no problem wo isari girusto isane omanyite sokoro ayeno bwato muno kwana nande no bwatelio gisana ko ira se chiro yake biriko bitukore goro aba onchorere bechire iga nigo besogetina. Okay, no kwa murungania lakini ndasense moyene no kuborenga oli no moyo bwa chokuya na boigo abarai banyale wesoke na gokonya omusacho yomo okororkana ubwate miaka ya 33 musacho igabereka wekurura se chire yu asegika amatuko yechi wiki berega matuko 18 iga abereka kororkana se chire iga no monto tariko nyara gutara no monto no moindagira ta kunyara kuri by the way kolengana mugano yo kirukuri ri musachu yo abange bagotebanga nigo bakubuka mabanyora kalibiso na biya basibisie asikiduka omonto sinyuko igora donye tu oko mwana onye ndagira gukora ncarare kwanyoranga nabo takunyara kubwata nonye ndagira tariko nyara gotenena tariko nyara kogororoka namabule manena chirenga ine omuntu unatali gukwana nga isobo nga kera kora manyekane tali gukwana tali koli tali bakatebanga batemire ko ikero mugambi batemire hotel yo mugambi tarakora ki abanyanyimbo be patro aina gokonya bantu totenga kiwa nagokonya ngono uyu bano rende uigwete mwatere no kuragira tali gukwana tali konyara gukwana tali gutara ese kuri nonye ndagira koegwa tali ndagira tali uneli ya Onkorogo tali na mabera ara esibu ndagira ngororo igokorosi buneli omwana umanya koegwa nanda koegwa gakopangusu ne sabieti gagosinaga tamba nakabwate mukae sokoro maitena na kingorate no mutabana wale ayane pamcho ko yo sesi oyo no monto otariko nyara gukwana tanya kororokana tamanyiriso bongai omuntu oraire seri nakikwabo lisogoro ogwekura nakikwabo anenyo kabwata abantu baye tumubeke TV live abantu baye bakurikiye era tamanyiriso tamanyiri kwani taibure nyolega boniga na boronyore rio giri ikire asakare koruriro rio onyora abantu basobo bamanyire nando bono ukumye kolinga onumanye umugusio kare mugusio kare lakini ay Matildah umaita takwana ngakira korumanye n'umuntu wengagiale bono iriga tokoenda tomokebe amanyinga nanje bankebe amanyinga tochino mugusio origino togende tocheki ko birobone tokogende school ose migwe omanye ebintu binde gose ole chisemi kwamanya sokore ebintu bune biganga ki approaches chire chigo senjira ki bibone tokorigererwa gose chire ni chama koko nojo Onsarigo chire ni chiga chanya kubwekana nokora ki no tibagara tukura nenga ne ya kebrigo by the way amangananga una yuna ra korekana etukubuli mugusiga ki bana kiro ko nyoro muntu bwa tukugani kwa bene orangena asole abantu bero konyora gali umuntu juro se mwago gusitali kwenyara muntu igo gusabwa tobole magite aganetio bakonyi bwa bene kapano moyo muya yekora butabiro mu busintira abanyamoyo muya tokonye tubulirani kigurube na limito bikwendera bya Matildah bubaibwa bono muchano loli ngomo gakoyu niga arwalete atakire ko konyoro bwenya ndiro liba mauta kumanya sobo ngai and also it comes ucha sabara ibaito ngo manyanga na arwalete atakwana lindi atebe mutungo ngatiole sokoro keruto gukwana igombi yole igombi yole gose gono ruarite tayaro ekero tari kuragira igombi yole ekero buna bona ako toka ile nse yechigari sokoro itali omotole bya ekero gwe kurura gesuna igombi yole okay ale nse yegari abande bakairira nganda kene binto atumegete material tenyo buna sokoro akora atema gose kenda kanyweta amatukari amatanganira kinali bagocha konyoranga nabako ya ndoto asakora sira no agotumukira taimagara mo chimuligiri no mo tegerari jireka 50 na isano choka chirege use ya moka rujo yara magana ya Getembe frame agatusanga umuru netu ni sementangani Matildah abantu abange kando chibaganya ko tebagaiga agona bwakiribya baraba mitundo chigali muntu kurunga umbongi Jose ka untamika bwakire good morning Etwani ya Getembe muko loud and clear kuruga chisebe chia muweko mbia mono sana abangendo chigali bakuri kagaiga urabona ndo chigali kombe gechaye osoire mbia murobole mambia bona gotebanga good morning karibu Etwani ya Getembe
Onsarigo ngotirimbo kanale ngega iga tauni ga bosongo ga igoro kerna rule skuru ndede paki yana ye skuru warazangu ra duniani bona ngotirimbo kango ikaga iga stokoro kaga kwerende iga nsa iga kwerende ga angaite no manyete iga ma bona omwari ngenere sorry okay to menyete shakaola ga itokumirana shakaola ngaiga sokoro menyete shakaola by day Joseph Nyamatara kon tebi ka Onsarigo bwate sibiane ni bwate ngana ko batebi ngana giye Joseph bwaka ni kia ga bwate mugo ntu nkia bwate yetu wa nkia bwate mambia bwana. Good morning. Good morning. Hello. Oh. Bana. Todebingo. Joseph Nyamatara. Onkorogo matara ni sagutu. Onkorogo na radio hali ya na kona na wana Joseph Nyamatara yo. Jama iwe tena oside isaiti wana chete mpaka buoye. Kanyoni ga sireteli kuja achi mweli mwisonde. Na inde ni ya rasa ngalende mau kwa taba isa kuna kwa mono mochari. Ikolende kuna akwe besi mamba bangeta matanga ya initiati. Igara rente ikuja ramisi na kwa ni kwa chumwe yegoza mambiende. Kono rende kuna kolentwa iga kolentwa ikuja ramisi mpaka aga liakata kire kanisa. Noamba saba yara kolerwe. Mani wamo yegoya wakorwa sports club. Amana wetu kupinde kwa aliye form kwa korre Joseph mbia mono sana sante mangana yo ikire na bante binga bwate zibyani bwate ngana tuye pima shabiki aliko menya mangana ya endo chekero cha kanire gali ya kwa tulo omutumo komoke mangana maingo chale sokoro there is no any problem kucheba kwa sata wasina hata no mai toso mangana mai Onsarigo ni mai teko so mangana maja nyandetere mama ke mkibono kuogera mkionya okulera bono mama musaje kibono okubokonya kora musa oyo bana musa bona original musaja Onsarigo ri borna igete batari anga umero musani ono manene kai bagana tali bagana mu nchuko yeli ngaka tugo tigase egekega keiga angeda ikeye moiga magana maingo chale gaji de kebere narejire kwamboka si studio Matildah toko irana togende kusanga setu ani semeli ya kabere gati ya boko manyalia manena sama gazeti yotoboise kusuka kura sembro nomoro wetu ani ya Getembe no mambia and good morning ekero bwakire emambia unega boka bwakire bya yote keretengete Karibu Borabu Technical Training Institute, kituo cha maarifa, ubunifu na ujuzi wa vitendo kwa maendeleo ya kesho. Katika Computing and Informatics Department, tunatoa kozi za kisasa zitakazokuweka mbele kiteknolojia, ICT, computer programming, cyber security pamoja na digital animation and media. Katika Building and Civil Engineering Department, tunakuandaa kuwa mtaalamu wa kujitegemea kupitia kozi za plumbing na building kwa ujuzi wa vitendo unaohitajika sokoni. Kwa wale wanaopenda umeme na teknolojia ya mawasiliano, Electrical and Electronic Engineering Department inatoa Electrical Engineering, Power Option, Electronic na Telecommunication. Ndani ya Institutional Management Department tunakuza vipaji na ubunifu kupitia Fashion Design and Clothing Technology, Hair Dressing na Beauty Therapy. Katika Health Sciences Department tunajali afya ya jamii kwa kutoa kozi za Health Records, IT na Community Health. Na katika Business Studies tunakuandaa kwa ulimwengu wa biashara kupitia Human Resource, Business Management na Supply Chain. January Intake 2026 inaendelea sasa. Jiandikishe leo na chukua hatua ya kwanza kuelekea mustakabali wako wenye mafanikio. Borabu Technical Training Institute ipo kando ya barabara ya Kisii hadi Ikonge, karibu na mji wa Kebirigo. Kwa maelezo zaidi, piga simu 0746211764 au 0727433205 au 07255334
26. Tembelea tovuti yetu www.borabutiti.ac.ke. Borabu Technical Training Institute, technical skills for development. Enyagitari ya HK International Medical Center nige gotoka imemo cyobosongo nigo yakira sengencho yao nabo igo nige bwate abanyagitari bo bwato bomanyi bwigoroke gima abo bakora meremo yabo keboikeranu incheno manyagitari irini kemma obanyi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo muchito bosongo Boigo enyagitari ya nige bwate chi machines chingiya echichigo tumeka koringoria marwaire ao asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obogwenya bwao nabonta getogotanga senyagitari ya ituni gotogokara scanning yo mubiro mogima yani tokonyeruka so umuntu bwike songo nga full body check up igonta getogotanga nigo tokorigere likorwa so motwe paka maguru ise twarigere the internal organs cha uchons pina kichigo function tokonyora chiri cha sero function abnormal twako amariogo amarwaire bakorwaria ngamona diabetes gose oborwaire bwe sukari high blood pressure oborwaire bwe chinyigo gose kidney asthma arthritis brucellosis infertility in men and women hormonal imbalance family planning uterine fibroids oborwaire bwe stroke prostate enlargement stomach ulcers chi allergies cancer nonye n'umuchando bwa maino amaina ali yako na gusumbu anto bwata mariogo ya maino nto bwata mariogo ya marwaire yemeki eri etichete emeki ngo tichere ya chikorento bokongwa senkoro igonga mariogo ali yago tichore emeki osako igore emeki yagera maninga tarabi anto nyabwate nto bwata mariogo ali yago akorusia machando yechi joint chiri chikobuga borwaire boli tokorokanga osteoporosis na boro buno borwaire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na rororo nkorigere litore nonye na mangana respiratory system abantu mbarokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amarwaire andamange na inda mariogo aya nigo tokonyarusia ase chise cheisikobu na bono USA mariogo na ali tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere in USA na inde nkorustora mariogo anda ase chise chiri tokorokanga Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusi China asa mange bakeresimi ase number 0717176383 HK International Medical Center. Your health is your wealth. Kila nafsi na ita ugukwa kwaraliwe kumongina sabina sungura tuchane kuralia ugukwa kumongina sabina sungura ligon ale umurugio nyagusira Thompson Sungura Manyansa nyina nyagusira Ellen Sungura Estera Sungura Anastasia Nyasuguta Ivrin Kemto Sungura nabandinga mona nyagusira ugake nyagusira Gesale Nyakundi Bamotembe Village Musubati umungabo nyagusira Clemencia Goro Teresia Kimuma Agnes Mura Basilica Kwamboka Ana Yagusira Brisira Benjamin Mura Ayoti Yagusira Elmelda Gladys Kirbo Yagusira Makori Yagusira Teresa Sarome Nyaemu Catherine Agnes Nabande Nina koro ogochese Verix Sungura Joseph Onuonga Kiriago Narebo Josephat Sungura Getembe TV and Radio Olfa Amati Julius Kirandi Joash Nyakundi Sungura Eric Kiriago Anna Nyakerario Bran Ogeto Kirandi Anna Mutanya Ferrand Nabande Mukamu mromo wabo Nyagusira Manyansa na Nyagusira Abanchiri Orenge Ukioma na Usamo Ndi abande bamu wabonga mona Muchobo Penina Rael, Daniel, Oginga, Kayus, Uchako na Abande. Nigo ale mukoyoye Nyarangi, Nyakundi, Rabuto John, Okemwa na Abande. Nyiramoke Zakaria, Charles, Makori, Unchunga, Muchiemo, Mkolera ya Francis Onuonga, Orfa Amati, William Matondi, Porina, Kerebi,
Lucas Gisemba na Mongina abamunyomerete ngamona Francis Kiriago Joseph Krande nabo igoni gale bamu abuguchese mukaya mumanyi nabande muchango monene nokolekana ekirori kya 2025 Jumatano asinka yaye botori chingaki ararusiwe asinkendu ya Busongo Medical Hospital ekya 2029 asaberuna koenibwa kirori ki 30 Ijumaa asinka yaye igotoka botori village Kitulu Central Ward yimeye county ya Kisii kuno kwa twaralirie kumongina Sabina Sungura kurwa stage studio cha Getembe Television na Getembe Fiber twatumire engora na magombo nyasaye abalemi chinga kiechi chobokendo obanene wale wote katika tu mahili na Bwana. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake ya January eyu ebata chikosi au bunabono Agricultural and Environment Studies, Mechanical and Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ase ensema ya Building and Civil Engineering ngwegeli bale Plumbing, Masonry, Carpentry and Joinery, Building Technology, Civil Engineering na wigo Water Engineering ase ensema ya Computing and Informatics ngwegeli bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering ngwegeli bale Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology ngwegeli bale Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design ase Hospitality and Tourism ngwegeli bale Food Production and Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabwate course ya Driving kucha sibali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali asa Marieta Onkorogo James Barare Nyakundi e principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College eye gotoka Alimongoni Kitutu Masaba North Sub County Kitutu Masaba Constituency Nyamira County abana baino bali ba college school ya class 8 was a form 4 batagiye universities acha te yababere isiko ekiagara bone gase Kitutu Masaba ntobwate chikose zichenda kono cy'ububundi cyonsi abana ngwakana bari kibese ne serikali wetera the government scholarship mkwaye bari kiloni cyo basoma wetera help higher education loans board ne kibese cy'umwana ngwaye wari kiri kitokoroka out of pocket ecyo mwana gotumia kumenye school uburendagera na gwakanese nyomba komenya tokenda abana ngwaye bari ki constituency bursaries and even county government bursaries ecyo applications kirororo n'ababunge bunabona mu bungo Kitutu Masaba constituency bwana honorable Clive Gisairo we committee sana aso support abana bagocha Kitutu Masaba ndege Tanganyika tabiri mu mwana ndogwense gocha Kitutu Masaba wekagwe bursary in full inda abana baito January nitekinega ndereta abana bali bakaswe school January mwakaribishwe ndogandereta na intake na application sinchigendereta asamange nabo okubatalira ase school yiga kusi obakirisi nigutasi kiramba cyabo 0743480999 kusi 0782490068 nogani kukolerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate misangirikano ya gisiasa amatanga chinyangi chibirthday misangirikano y'ekikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi rusuko kwa kuyomino emijega bunabona housewarming parties engagement parties igatie binde bige buno Getembe Television Network
nero ego kwayega asiriguririo gutugutira ninjwe omurikirwiye masije munaba manyi bitabo bari nubo manyi bigura igeti byetibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onekuganitie omurikirwe nabukurika eujumbenge wigugwitira semeria WhatsApp gusuguya kisimi gutira sinamba 0741499726 ine nuganeti konyora gisemi chingi ya chekerero Getembe Technical and Vocational College nero lichibo liao ase intake ya January eyogenderete nigo bakuru achikusi ao mbabuate mechanical production, welding, automotive technology, fashion design, cosmetology, human resource management, office administration and secretarial, electrical engineering, civil engineering, building technology, masonry, plumbing, carpentry and joinery, ICT technician. Samarieta ngo kwa Jackson Omae iwando mwalimu Kabere ase school ya Getembe Technical Vocational College ose deputy principal ase college ya Getembe Technical Vocational College is located as Nyaliwali Masaba constituency, ward ya Gesusu, Karoweka as a junction ya Geteri. Aiga as a college yetu abanafunzi tobwate chinjira mbalimbali tokubakonya ekwarama itenga abayibuli baito gotwara barobwawa as ngenjo ya school fees. Karo mwanafunzi ikira se college yetu kubakonya tuli kubaijuleria kusips eje kuba funding kurwase serikali pamoja na funding kurwase higher education loans board elinde banyaragora bakora kikosi cyabo asubworora na kutabukya kwirari bageri asengencho yo kwaligania abasaye baito pamoja na bayiboli bareta abana babo banyako bakonyora kiskiri ekira bakonye isikali mwali intake intogendrete karibu intake ya January nigo egendrete ayirira nigo bagutuka asesemo ya Nyaribari Masaba Getembe asamange bakire 0757331085 igose batalire ase website www.getembetvc.ac.ke Getembe Technical and Vocational College, scaling heights of technology. Korista Training College inakupa mafunzo bora ya teknolojia na ujuzi wa kisasa unaohitajika sokoni leo. Tunapeana kozi ya Computer Studies katika Basic IC3, Advanced IC3 na Computer Technician, ambapo utapata mafunzo ya kutengeneza, kutatua matatizo na ujuzi wa kitaalamu wa kompyuta. Tunapeana kozi ya Graphics Design katika Motion Graphics na Still Graphics. Badilisha ubunifu wako kuwa taaluma ya kulipwa. Tunajivunia kuwa na kompyuta nyingi za kisasa kuhakikisha kila mwanafunzi anahudumiwa kikamilifu na kwa kuridhisha. Korista Training College ipo Suneka Town, Asumbi Junction. Tawi letu lingine liko Homa Bay, Sophia Estate. January intake inaendelea. Usikose nafasi ya kujiunga na kizazi cha kidijitali. Piga simu sasa 0707185119. Korista Training College, the heart of the digital world. Gusie buno na bukwegokya aso gusonja etibia wanje kya Getembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayeni amatiao kuli mienzi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amu no chingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeunga kia momogusie. Karibu
Borabu Technical Training Institute, kituo cha maarifa, ubunifu na ujuzi wa vitendo kwa maendeleo ya kesho. Katika Computing and Informatics Department tunatoa kozi za kisasa zitakazokuweka mbele kiteknolojia, ICT, computer programming, cyber security pamoja na digital animation and media. Katika Building and Civil Engineering Department tunakuandaa kuwa mtaalamu wa kujitegemea kupitia kozi za plumbing na building kwa ujuzi wa vitendo unaohitajika sokoni. Kwa wale wanaopenda umeme na teknolojia ya mawasiliano, Electrical and Electronic Engineering Department inatoa Electrical Engineering, Power Option, Electronic na Telecommunication. Ndani ya Institutional Management Department tunakuza vipaji na ubunifu kupitia Fashion Design and Clothing Technology, Hair Dressing na Beauty Therapy. Katika Health Sciences Department tunajali afya ya jamii kwa kutoa kozi za Health Records, IT na Community Health. Na katika Business Studies tunakuandaa kwa ulimwengu wa biashara kupitia Human Resource, Business Management na Supply Chain. January Intake 2026 inaendelea sasa. Jiandikishe leo na chukua hatua ya kwanza kuelekea mustakabali wako wenye mafanikio. Borabu Technical Training Institute ipo kando ya barabara ya Kisii hadi Ikonge, karibu na mji wa Kibirigo. Kwa maelezo zaidi, piga simu 0746211764 au 0727433205 au 0725533426. Tembelea tovuti yetu www.borabutiti.ac.ke. Borabu Technical Training Institute, technical skills for development. Welcome to Elimu Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail, a modern, spacious library, fully equipped for every learner, a state-of-the-art science laboratory and a modern computer lab, perfect for hands-on, practical learning, spacious, modern classrooms for comfort and focus, top qualified teachers certified by the Ministry of Education. In the latest Kenya National Council for Examinations KJSEA results, Elimu Academy recorded outstanding performance. Out of 48 candidates, 29 exceeded expectations, 17 met expectations, and only 2 approached expectations. Most impressively, 32 learners successfully transitioned to C1 secondary schools, a true reflection of strong academic foundation and consistent excellence. The 2026 intake and admissions are ongoing. Hurry and secure space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka Highway. Call us on 0741 562 931 or 0780 894 411. Elimu Academy, educating for eternity. Borabu Technical Training Institute iskuru jibu bundi yijese ni chekerero na magendero wakwili ya chisemo asinsemo ya Computing and Informatics Department mbabuate ICT, Computer Programming, Cyber Security, Buigo, Digital Animation and Media, asinsemo ya Building and Civil Engineering Department mbabuate Plumbing, Building Technology, asinsemo ya Electrical and Electronic Engineering Department mbabuate Electrical Engineering
engineering, power option, electronics, Boigo telecommunication, asensomo ya institutional management department, Nkurubari, fashion design and clothing technology, hairdressing and beauty therapy, ensomo ya health science department, Mbabuate, health records, IT na community health, asensomo ya business studies, Mbabuate, human resource, business management na supply chain. Inche Samarita Dr. Gwere Mumanyi, the principal Borabu Technical Training Institute. Borabu Technical Training Institute igere Nyamira County, Kebirigo Market. Borabu Technical Institute igere gosome abana nande kuru chikosi chinyinge. Chikosi echi igachire chia magoko gose chitokoroka chiko abane skill egere gochimotu banyare gwekorera banyare konyora none gasi bagokoresa obwangu mwiburi onde bwensi ototegererete tubase gotiga omwana mwabere esiko ngoko bachibesa nchiyo ese institution yaito gose ese school yaito okoreta omwana oyo tomoapuraere tomobeke ase serikali ayeguchibesa chie government scholarship gose capitation ayeguchibesa kurwa ase serikali ese motokoruka help ayeguchibesa chia CDF igo omwana oyo ekera eruchibesa ichionsi igemindeti ng'a igagosoma bosa tobaise gotiga omwana oyo isiko ekiagera ng'a tobwatie ebesa morete nabo tokobwaterana omwana oyo anyora amasomo achigwekonya nande achikubakonya. Intake January 2026 nigo egenderete ilikirero bwenyori baga Borabu Technical Training Institute nigo bagutuka asubare kisi ikonge angene muchoke brigo asamange bakirosini inoti isano na ibere inoti isano na ibere inye isano na mo ibere ayemo isano na isano na mo inye inoti isano na ibere isano na ibere inye isato ibere inoti isano boigo inoti isano na ibere isano isato inye ibere isano nemo kusoma taliri ase website www.borabu.tti.ac.ke Borabu Technical Training Institute, technical skills for development. Gusie buno na mukwegokia asogo sonja ETV ya uwanje tia Getembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimruli ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli mienzi ya Kenya, ilia Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas samonogo chingira kumwako mujia idiwego kine miruli yetu ao inyoranga nigo okonyora e channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeunga kia momogusie. Getembe Technical Training Institute nigo ekurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusobwagachi abwasaba kwegeria ubwagachi bw'ekinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking guse obusoni bw'ekyanga n'ebintu ao abu ase bari nambeyemo asubutwara kimoshen echekerero nebinde binge nkwegerie bari amangana a beauty and hairdressing aigun nkwegerie bari igure pedicure manicure barbering braiding plating na yende amange ICT aigano institute ye ebwata chi computer nebintu ebinge byokwegeria ICT gwetania skuru ndiyunse era sorgongoro iga asamalieta nkuru Alpato Maliba mwalimu manne Getembe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana asogotwa institution yete saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole school ase isemi cyobufundi nabo boliri moleta abana wachese school linde banyore system cyobufundi byamo
boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria iguriye chinguru cy'umuriro bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche n'iki company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyindi munabono social work human resource management nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborukya bobwate obumanyi bebiringo bikoromono mbayitiri ne wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchubono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke Getembe Technical Training Institute nike kutoka kilomita moyoka kurasomochi umugwawa asepare nene yilami yakoro ikonge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ngaga, a Dean of Student Getembe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana Getembe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments togoson. Na yonyolire kwaletiro mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Getembe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Kila nafsi na ita ogokwa kwarariwe wa James Nyanchoka Muguche uyumanyikira buna Motende ogokwa kwarariwe wa James Nyanchoka Muguche umanyikira buna Motende kurwa ase ekenyerukia mwa mayaka Kirina sublocation Nyamage yabe location Bonchari me county ya Kisii mwana wabalinya gusira mayaka na Agnes Nyabonye numugaka ususa na Nyabonye Bitengo Ariri na Mary mumra umwabo Patrick Ongeri Ondieki Obonsi Ombega Masamo Ondieki Onkendi Manono Omonyi Ongoro Gatuma na Nyagusira Nyangweso Ise Cosmos Mayaka Erena Biaki Mary Kirbo umanyikiro na Gladys John Muchama Andrew Onduso Jackson Kariuki Bita Obonsi Janet Nyairabu na Isaiah Ombega umuchango gusoro sangiriliwa kwa nene nkobe chitaliki inye umutinyuka bire umwako ya 2026 asimrobili yokwendi ukwaye nigo muramanyigwe na inde ukunuko kwa tuaraliri gwa James Nyanchoka Muguche umanyekeni muna Motende urwa asiji studio cha Getembe Television na Getembe Fime yotoa tumire ngorana magombo chinga kiechi chobo kendu obonene siku mbile Bwana akija wale wote waliolala katika tumaini la Bwana watafufuliwa. Ine nugane tikonyora jisemi chingi ya chekerero Liatirimba Technical and Vocation College nero lichibu liao ase intake ya January ya genderate nigo bakuru achikusi au mbabuate mechanical production welding automotive technology fashion design cosmetology human resource management office administration and secretarial electrical engineering civil engineering building technology masonry plumbing carpentry and joinery ICT technician somebody tango kwa Jackson omae igondo mwalimu kabere ase school ya Tilimba Technical Vocational College ose deputy principal ase college ya Tilimba Technical Vocational College is located as Neliwali Masaba constituency ward ya Gesusu Karoweka as a junction ya Geteri aiga as a college yetu abanafunzi ndobwate chinjira mbalimbali tokubakonya ekwarama itenga abayibuli baito gotwara barobwawa asengenjo ya school fees kero mwanafunzi ekira se college yetu kubakonya tuli kubaijuleria kusips eje kuba funding kurwa se serikali pamoja na funding kurwa se Higher Education Loans Board elinde banyaragora bakora kikosi cyabo asogorora na kutabukya kwirari bageri asengenjo yo kwaligania abasaye baito
pamoja na abaibori bareta abana babo banyako bakonyora skill echira bakonye isikali mwali intake intogendrete karibu intake ya January nigo egendrete ayirira nigo bagutuka asesemo ya Nyaribari Masaba liatirimba asamange bakire 0757331085 igose batalire ase e website www Technical and Vocational College, scaling heights of technology. Korista Training College inakupa mafunzo bora ya teknolojia na ujuzi wa kisasa unaohitajika sokoni leo. Tunapeana kozi ya Computer Studies katika Basic IC3, Advanced IC3 na Computer Technician, ambapo utapata mafunzo ya kutengeneza, kutatua matatizo na ujuzi wa kitaalamu wa kompyuta. Tunapeana kozi ya Graphics Design katika Motion Graphics na Still Graphics. Badilisha ubunifu wako kuwa taaluma ya kulipwa. Tunajivunia kuwa na kompyuta nyingi za kisasa, kuhakikisha kila mwanafunzi anahudumiwa kikamilifu na kwa kuridhisha. Korista Training College ipo Suneka Town, Asumbi Junction. Tawi letu lingine liko Homa Bay, Sophia Estate. January intake inaendelea. Usikose nafasi ya kujiunga na kizazi cha kidijitali. Piga simu sasa 0707185119. Korista Training College, the heart of the digital world. Karibu na ndibona mwanchu muligirili no motegerali ansenchira ya beneki magiga studio togero sangamo nayi murubuli Etwani ya Getembe ensemo ni ya kabire tuli asensome igando chekero chia butokirigali chumyo kirege direka mirongo 3 na ibere ensemo ya buno mambia. Good morning. Tokoswa sesemo ya magazeti na kumanya na liyari asi chingazeti rero, yani rero asi chingazeti na ketukonera rero asi gazeti mwanchu motegerali no mwanchu muligirili nkili tukugantu kumajinga gazeti ya Taifa Leo nero tubatega asi studio tubatega gazeti ya The Daily Nation na gazeti ya The Standard kule kurukumungira gali gazeti ya The Daily Nation igakari ukonera amagana amanene asi gazeti igegukwanira storm over gashawa gun attacks ningana ukonera igorobosagani buaye obwa lengete omoko yokabira omoko nyumuraibwe Serigathi gashawa asibono amagana agokwanirwa aziga kibo igaba nene bulendi bakandire mbamanyitingu uraita mandamana ayuse obusagani obwo bwakoregante asekanisa emo asisomuli uthaya kudigiri ayunsi narasi gazeti ya The Daily Nation ni gazeti ya Taifa Leo ni bwate amangana bagatebanga nani anawinda gashawa ni ngusoga karakumuriga shawa. The Standard ni bwate megano ayusi tendete Matildah. Karibu sana tuligile magazeti mabya bono. Asi gazeti ya The Standard egotavuna the untouchable, yani bali batari gukuneka bali batari konyegera kigima gose batari konyegerwa na ababere abo babekira sobusi bwe gazeti ya The Standard ngamo no yore gose oyo ore omwakilishe kwa bangi na kurase county eri ya Muranga omoske Betty Maina na boigo asinsemo yende nigo are omojumbe omadira omoske eri kwa mumbi nga abo nabo babeire bakororokana buna ose ekero omoske eri gali gashagwa ne rombe aye babere bagusaganwa nonye asemega buna chikanisa asemisangirikano abara yabo igaba bere kurasoro ngoro Mount Kenya nigo bagwatu kwa
kusema malieta bwa watu kwa mono Eric wa Mumbi omoske osomujumbe omadira na boigo omoske Betty Maina oyoro mwakilishi wa wangina we county edi ya Muranga ono liboli nigori atigire ngandi ngikogera ekero babire bagwatorwa una nabo bagosegeta chiburaburu echicyabere chikonekiwa asemisangirikano yo moskeri gadi gashagwa kore ndege tambukiro kindi kansinge yo kemukiwe kiri chiko sokoro. Yes. Nancheki ikani kombwate kaseti yane ya taifa lero kwa razangu ra duniani. Aika mutugo ikabuno Onsarigo nkaite Onsarigo koerezali nani anawinda gachagwa. Okay. Gochi abunko kali yale Onsarigo nko kali yale arafu kuruabu ngoko andu munyakini nande ngukwira ndipaka sedondosa hapa na pale. Vya mwana sana na wigo ase gazeti ya The Standard ekukwana nande hose asamangana yichikanisa watabona churches now caught in political crossfire chikanisa bono nigo chikale kwenyora sa Kongo chikale kuwatira nigo sendigo chikale wako molero kigima na seki siasa enyinge abireke wako akurwa ase amadabau yokorengana ne gazeti ya The Standard ekoroke buna hose ngwetera se chikanisa okwegenda kwege Kristo omoske William Ruto anyalete kosoa abisi korende ase boniga nigo chikanisa chikale korokana nachio egeti gia siasa kinigionsi kegokorekana ime yekanisa kobomono ebwate chibija cha Mario kina boigo chitiagas guseme kebe ye chitiagas yu ya nyara kubwatokwa asikanisa eyemo eyo ya witima eyo tokeme ya odaya ekaunti ya Nyeri litukoria Jumapili ase konyoro omukonyi bumurayi bwense omukoro omusikiriga digashawa osomurayi bwe kyamakeriga DCP omusikiriga digashawa ne rombe ae konye baso iraro ikikerete omusangirekano na bwigo nonyogo sasimba gotenena bantu bakanywa chitiagas kolende baba kate chikanisa na chichia etetia barai na chigwetia barai bwanga lakini rero obono chikale gutumeka bube wese koligere nonye sisi girero konyoranga abana siasa nkogenda bale bakwana bube kurwalia chisinagogi nkogenda bale bakwana bube nonyolete kuruma ga chibese chiali kuru kuchikanisa magana Onsarigo Kirukwirana si gazeti ya The Daily Nation ni gazeti ya Taifa Leo aguchekera Taifa Leo kwa nani anawinda gashawa muganuri kiri chibechi kabere wigo mugano okuyugulita si gazeti ya The Daily Nation ni chibechi chakane na gatano wigo mugano yunore gaigo morekere ugana storm over gashawa gun attacks igaiga egotobenga ayakorogyo go saganwa agwaye oyo kabere omokonyi bumuraibwense na boigo omunyekero gobe chameli ya DCI na Geoffrey Gathi Shawa alitukogose asensomri ya witima ACK egotoka imyodhaya ebunge jere county nigobono kwaleta mabuli amange kolegana nabalingoli bali banene bamangana yobutuki nigobono gosi abanene bali bolendi bakanire ngamba bwatanira mangana yo uyo bwango baragukana no mu waziri bobolendi bwaime enere Kipchumba Murkomen umu-inspector general bwabanye mbonere Douglas Kancha amukomo director asikemekeliga DCI Mohamed Amin nigati yabangi abono bakandi nagotebanga mbabu atiubo manyi nganingo nyara kubagago aligania na kurubilia omorobili yugo sobosagani bo asibono batebirenga nigo barachikwenekia una mbaligi uyoletete urubiri tubosagani bo na kombeka biara ine libuli na gazeti kubuli ni ukweli ni nani aliyehusika katika unyama huo ngose obwatendekera wikabalindi bawukan mate Matildah abono no Kenya tota Kenya nen Kenya nenzenzi ntwaro che vitwa majuze chiti agasiko bwatuko kerete agasiko bwatuko yimiri nabanyanyi n'umunyanyimbo nande ti agasi umuntu bwe kuko bwatuko ti agasi ne guyikabu umunyanyimbo aya number 2 ntwaro che gali ya muskeri ganza shawu gutama amayiga yoko gani kobekwa byara bono ekera ya ukorekana abarayibo bulindi bakanire no munyanyimbo no makoli emirimo bwe serikali abarayiba nebe serikali bakani pimba maitingu waligani tinte ona anoli swali nene ekarukole lichube chichiaga atatu bono mambia gazeti ya Taifa Leo nigibwa toboga rogaiga ase kwa kwanira magana au anikipata udihema nitashinda kwa Ruto kwa kura milioni 3 asema Ruto numagano oirubulito asepichi gatatu de Taifa Leo nali asepichi ya The Daily Nation magano no molekire ego tobega no muraibu nsemu skide kari wura msamo Ruto asintunda indeni gateberenga gakonyora echama ya ODM nigara chikubuwa chikura milioni ajira chikubuwa ase ebo obware bwechi use obware bwechikura milioni 3 akubwa chiri abuyete onyagusira Raila Odinga
ichiabwete echikura chirivu chimi ibere aboni gatabirwe ndera chikubwa chikura chinyinge sana achikonyora echama ya ODM Onsarigo kero kurige litatu mwana one aroneke na goteba noroche gakoegwa echama ya ODM by the road akoire na chikura chinyinge sana igobono ekiamege kia yokora kero kingebwati kwerende nkebwati nguru kero asita hiyo gazeti ya kwa magana yo hata nikipata ODM enchelenga amuraibu ensena bwate chama ya UDA na bwate chama ya UDA hiyo kwa serikali aga ne tinga ki aise konyora ODM baise go join na UDA bonsi bamubwate si uchikubwa sibiro ni sato bago join yes okay akodende ko kulira mugado yuli kiregabu nabokoranga boiga somo sangrekano oyugwe chama ya UDA uraitu no muraibu ensomo skewira muruto nigo boigo abali balingi ababisa aba UDA bali bakamiriria serikali nigo abange baikira nigo bayinyorete baikira ndi asomo sangrekano yo abuno bwango mono babwate somo muraibu ensingu kwandera omubunge ukithunguri agotunga gathoni wa mshomba no mubunge ulio koimburi okurunga yani ojuja akurunga jeshi koimburi nigo bonsi baikirante ase omusangirando kolende aso omusangirando yo UDA bwe serikali nigo boigo omujumbe uyo choletu ni chambe ya UDA okurunga nere Jijo Befo Muhammad Ali ataikirante oro ase wana mabuli mangi achire ine nigatamire kurwa se chama ya UDA busenki kegogera ayonsi na mangana alikirega igasi gazeti ya Taifa Leo Ase gazeti ya The Standard ekuborana free education only in name as parents shoulderizing school fees ngabono nonye serikali kegendete kusingira buna amasomo na chie ko babosemensi ya Kenya nigo bado enganejo etaikirane ase obwangu kusibuna abakenya bange batwalira gosemeria ikiagira nigekorokana nganonye bado chiskuru chinyinge nchigendete gutwara omo chano kusinchigendete kusaba baiboli chibesa kubwatakana kusikubwa mono chibesa buna chiria echiamaga chokose chiamagendero ase chiskuru nabondi gazeti ya The Standard yakora buna chibesa chiri bwe 20 gwika chiri bwe 30 chiria aboiboli bako chibasabwa ase amukana ose chikuru kwanga development fees echobono chikwirira aboroki wabange batigaranga gose bairani wawo chinka ekero chibese chitaratoka eyo korokinga bado amasomo gose chisemi ne chiri golire korokigima aiga asense ya Kenya page ya kabiri gazeti ne ya The Standard ase ewi mangana yechisemi igewata na CBE rollout chaos your child may start a senior school unfunded omoroberio bogosa grade gay komi kose grade 10 bado nobwate umuchando kigima kusibya gasombiraro ikiagira una aborokiwa basoire nonye serikali ke hotel aborokiwa basoye batabwati uniform basoye batabwati school fees bado funding korwa serikali kusinga nonye serikali yabeteke kubwatoka 44 billion na omoske wele Ruto abere ka kwera nigo bado ekorokana nga chibesa chiraswa ase chiskuru kose senior school bono besa chiraswa ro echo chibwenete gokonya aborokiwa bogochaka amasomo abo asinchira yabene orobotiro raiga robene korwa ase etera enene ense ya Kenya was committee maximum prison otena prison officers jailed for aiding escape of varsity attack terrorists onyore omwaka 2015 omwaka aborokiwa gose university area Garissa yanyarite kuba kegosaganwa na babegwa abubalenge gusa abubalenge kurwasi kyombekerikia al-Shabaab gose asomba basokano yo irete abantu gwetani emya ya mone 40 gusiria magimabo abange babo balenge aborokiwa nikobono page ya gatatu emorikirete buna abo bisa batatu boborendi ase ejela ya committee nikobono banyarete ko kumirwa gose banyare kobera gose gusibwa ase emiti nyitano nomo kubwatekana muna asumwaka 2021 niko bararete egasi yabo kose mbakoreta momocho ekyo yairete kati yabo begwa bali gusaba kagero bali basibire ababegwa bali al-Shabaab basibira sejele yo abande bakanyara gutamo mwaka 2021 ikibono kolengana no munachebina oyo onyarete kubwatoka hukumu yo litukoregora atebetuna niko babwanete wakana chibesa chire 100,000 kero yomo patatabu kusebasibwa asemetinyi etano no mona gotabuna egekore kyo obakorete gusokorarire miremo asinchira bune you know police gusokobeka amagima ya Kenya sakongo kyagera abaiga balinga setera n'abantu balinge abaiti
nekero kuligereria igazeti ya The Daily na Taifa bono mambia pechi ya gatatu niga ebwato magano omwanchu muligereria ase ukonera igoro yo mugavana bwe county ya Nairobi tukonera Governor Johnson Asakaja nabo bisabande batano ase county ya Nairobi nigo bakagire bono bamulikire ne lisoli ya ime monoli serikali asobogiru chukiwa abosubika mbero asogo chukusubwa emetinye tanomo asigisubo kubwatika nugo chaya lichikolie kigambero akolingana nilichikolio eli aligotebanga okubwana no county ya Nairobi na abakolimere mu county yo akwalenge OCCBA yabo nabakolimere county yo okukwalenge wacha etwe no mugavana uyo nabo bisaba batano mo nigobono kwa irire abo bakolimere mu bikoirali uko asikambero kuba niyo mugavana nabo bisaba batano kubikubyara abo yuchi ko sikirwa ametinye tano mo kubutikana no chaya ekambere ekanene iga ere mamincha yeli chikoliri abakolimere mo nomugano ulikiri chibe gatatu bono mambia asego tubagana mu mugavana Johnson Sakaja nigobono ali asege suguni egetindi asegero igorengane ya mubwatanire magana alikiri chibe chakana bono mambia Matiang'i asema gazia za kisiasa zitatumbukiza inchi katika machafuko yagotobakananga omorai ubwe chama gusomorai uyole boigomo rwandirwe karuki buraibwe sogota secha Maria Jubilee Dr. Fred Matiang'i nigo aganiri omokonyu buraibwe se Rigathi Gachagua wesona ni ase Assembly ya Mount Kenya nagukanya owe tubanu goso buraburu ya nyarako beko enekiwa kiringaki asego tobakana ndakenga nigera kwirira ugusereka gwechikura anamono chigagi cha 2027 nabo kwirira NC gugosoa asubu salia mangana ya Matiang'i asono atebirunga kubwatika nega kurukia betega ali udhaya kiandake abangi bakugikiria nigo korokenga andake nigo NC ya Kenya gendere gosoa asubu salia butindi ino mangana ya Dr. Fred Matiang'i nyoro mangana wasibe chichia kane imambia bono ekero kuligeria amangana au alikire sigazeti iga na bokoranga ki bokoreri asya gitali eli abaringo bua nyaleko ba bogotenena asinya gitali ya baringo iyo gotoka ime ya Cabernet niko bono mwenchu muligeli no motegerali bugatene tukubwatika namo mogiro bwabanyanyimbo oyo ogendere tokolekana asensemeyo nyora usubu abanyibwa bakolimere mu babo chenu awokolekana asensemeyo nyora mangana yosibe chichakane gazeti ne ya ade Taifa leo Matildah ase gazeti ya The Standard 9 ni gobono emulikirete obukoleri bwabajumbe kusaba bunge aiga asensi ya Kenya abobono ewiki yega baroberete gose bachakire no mo yega obuguse etaro yabo yokwego kya ase chinse mochiri chawa Naivasha yogotoka meye county ya Nakuru kulende libolo ni goli atigere una watchdog role in question as MP's old luxury retreat ase etare yega yabo yokwego kya nigo barorekanire bagokora ikaro vya bere bigokorekana ase hoteli ase chinseme cyo cha Naivasha kurende amaboli agende tutigara saba Kenya buna abakenya nigo bacande gitekigima kurende ababunge abangete bariko batalira guseti barigo iga ground banyare ko banya ari abakenya abawetera kurende digo ekarakorokana nigo bagutumika chibesa chinyinge guse bagutumika eniwe nyinge ase chitaro cyo kwego kya buna eyemo yabo iyo babwate ase chinsemo cha Naivasha ase amatuko atano ase wiki yega na boigo ikigamire kerena ime yensi ya Kenya nigo kianyarire guteneria emiroberio iyo gose emiroberio ya kikatiba egokorekana anomono ase serikali enene na boigo serikali chichi county whatever High Court suspends state legal deals after misuse allegations yarorekane buna nigo egati ya barai anomono abagana babiri bakomorikirwa kima ase ogutatumika chibesa chi county boronge ekyo kyairire kiambere kenende gutenenia nonye ne chibesa chiri chibona tokobwato ko guchase chi county injira bwato kwa ase amatuka ega engana bono yachagete korwa gose yabona tokochaka korwa achitariki 12 omotinyo yugo motanganike mu mwaka 2026 ibona korokibuna nonye no mo controller of budget akani wenga tabasa kubwatuka gose tabasa wanchera tabasa kuweka sei besa chinde chonsi chinyala gosoa ase chi serikali chi county oika engana eyo ya molekero na boigo bwasio kubwanyala kwanekiwa anamono asobotumiki bwechibesa echi chabere chikorwa ase kiganja ekinene na boigo ne bwatigati ya barai abagendete gusira borokiwa o bagosoa ase chiskuru ko bwamono igiredi geko bikorwa chinsemo o imense ya Kenya
mwancho mo ligerere na boyiko motegereria asense mo yende chibese cha National Social Security Fund NSSF use ekirengo kiechibese cha NSSF chiribono abakenya abali bagukora emirimo barache kuba bakonacho ni kubono cyanyariko kina kubwatakana nelichiko elio lia etikwa ekotona more pain for employees as new NSSF rates set to come into force bono nga engane yobono lichikerio ndichiko chaka ukore emirimo na bwigo chibesa chinyinge pi omukenya arache kuba gakubwatuka uchase NSSF echo konyora chiri bunye chimisato na 20 niko chirachiko kina wika chiri busano nemo chiminye na 53 use from 4,320 Kenyan shillings to 6,480 Kenyan shillings. Icho ni chibesa bono aba Kenya use sebali bako nacho chibesa chekirengo kigoro muno barachiko bako nacho kuchase NSSF na gotigana nayo nigo amange agendete konekiwa kurwa chinsemo ona kubwa mono hikotabona court blocks 2.1 billion NYS county road deal na ndinyorenga ekyombiki kia NYS bado ngigenderete koligererwa kema ase amagana yobukurumi bwabete bwo gwikiranwa emyaka MK ya etire kuna nigo chi company chi bwanete wakanwa chibesa asokubwa toke bintu abuna bono chibuti go chase ekyombiki kia NYS kolende echo chitabwa togeto engana bono egenderete koleta libirira kema kolende kurase county ya Nakuru nigo na ndikyombiki kia NYS bono kyanyale guseke gambero kyanyale gutanga kwa gachwa kubatuka bwechi besa chukwa gache para wetira sekyombikyo kya NYS ino yana mange ali ase gazeti ya The Standard yeli tukoria lero Nakurukuliria se gazeti ya Taifa Leo bono mambia boigoni bwatu mugano mwanchu muligiriri ekatukuliriri gali ya se ensomende mwaziri bwa mangana ali yubolemi nere mtai kawe nigo anyare ko bagago te kwene kebuna nigo serikali ira chikobetedi kwa kugura chibando kurwanse chinsi chisiko chitali kurusuwa ibango aiga gotebanga serikali nigo yabeka ensomo chibilioni mochumtisa ndibere kugura chigunia milioni mochumtisa ndibere chibituma kurwanse abalimi kulira balimi bangire koleta ebitume byase ensemeli yekiagiye serikali usekembe kiligia NCBD kulingana nere nigo bona serikali chikobetedi kugura chigunia chokoro isiko na asensomeli yotakana ebango kuligeli magana ndumo nchumuligeli no mwategeli bono mambia no kuligeli ya asensomeli Mombasa umukiro yo mobu boitibwe murugyo ye nigo neki kambiro gosabu kwa berana gotebenero itutu murugyo ye asanchire ni na gusaba amabere kambiro kemuhatige kemuhanchire na komokeli gisibo sukoro school boy na Matildah kero kuligeli magana likirega egotebekaranga umukiro yo moyo kurunga murwada hawada mbaraka wimeke mnongene nigo amuitete umurugyo ye sogo eswana ni asumtandao Instagram asugutomusabali baga asumwa kuli 2022 kulinde bono umukiro yobira sechere myake ne nigo agendre gwetera mangi asubono atebirunga echera sokoberege sibo kiamosamiria mangi nabo igugwanchira na niga itetobokaye nabono gusaba eke kambero kemokeli myaka gusike munyara kobage komuruselia egesibe kyo namangana makonsana alikirese zete iga emambe ya bono na kuligilia magande magana lyo sombi serikali nigo yabekire murobuli wogo chiko yendera kwagacha ebara gusireli yechi kilomita 125 libere ase ensemeli ya tafeta egotukura ese bara ya voi guikataveta nigo bono kulingana no moziri gusumuliki azizara yobo sombi okurunga Muhammad Adagal aniga enekiringa serikali yabekire ensemo chibesa na boigo yokwenekinga ibale yo era chikubwatirania ensi ya Kenya wetransameli na boigo Tanzania na Burundi wetrasi bandari ya Mombasa nguchire kwagachwa bene kigima numugano boigo oirobolito asigazeti ga emambia bono nanda mange namulikiriga nabokora mangana kurwa sisi chamaiko mangana kurwa sobonchereri na mangana kurwa se chisomo chiri chechi ebiti kolende trash kwenda sebiti Matildah ase gukora ase amangana yobo cheno na butambe ase kingese kia DN2 ase gazeti ya The Daily Nation ko bora buna kusenegendete kumulekera oburere bwa cancer yorobero gusesa vaiko cancer ase abasubati ase gotabona a healthy nation ko bwa mono why women are still dying of a preventable cancer
yani kansira nyale gutangika kurinde abasubati abange nigo bagenderete gusiria magema abakira bono isegetegenderete kurwegwa ucha basaba subati bonzi banyare ko bakorengwekero asekero kosego kolerwa screening nabo igo ase kengese kekyo ngokwanirire enchira abasubati abange asamatukaega bakale kogenda kusekero chinga kichuko gonkia bakale gochora enchira ya cesarean gose C section but bono abasubati abangeti batageti konyora abana sinchira eri ya kawaida gusenchira eri yigekoro abange babo nigo bakale kogani akobaro erinde goetanga kurwase ogoseria amagima ko so obororo bonge bogocha na boiko ne binto binde binge sebetona my body my bath why more Kenyan women are choosing elective C section but ngano nyina abanyagitari ko bakometire abasubati abange gakogenda nyagitari otebanga tiga akolerwe operation kuna bange bako yes ukoibora kwe koronkoroki kwege koro kare bantu mbale ngi kubaru yes igabana bana igo kina kigento kige koro yani ukoibora kwa kawaida yani kwa kawaida yes korinde ekerongo kolera abo sense moyende nar ekotebuna asekingese kiagati tibenti sokorengingane yawo kunera ase gazeti ya The Standard nar ke molikirete buna society still prioritizing girl child over the boy child yani mwana munyaruka nigo akaleko gwa libagari abeneke gima akaleko egererwa nabo igokurwanirwa sama tokayega kurinde umwana umumura agendete gutigara bweka akagendete oichanda nabo igokwerwanirira okay yes. Amapenzi onye kukikwaga ntukwa na senseme sukuru bono je nkumetinga ki okoiboro ko yankara no koiboro kwa kale yani njiro monta koibora mato koibora karo kunkolikoli bono na 10 ndo koibora gwachire gwekerero nkoliko bwekana okay koibora mbaroro akonyora na bakonyora umwana bweka lakini mbaroro ngabaka anyenywe umwana arusigwe atarwarete lakini rero abasubati abange bakala gochoranga tigagenda abekweme yeri omwana arusi sababu na kwira na CBT ebono mambia na bonga neti gukora kuri CBT aisomo kocha omukocha ntenera bwekera bukirike Manchester United akoronga Michael Garrick ni gomona atebiringa eretali kuboa na eretali kumuswa ni birengera bya bange no nyamaiga yo timu yo ya kubua timu iga ya Manchester United niyo yabua chigoli 3 asibire na konyerasa elia Arsenal asigetikilikia Emirates siku ya Jumapili ase elige ya English Premier League na ni gomona nyara omokocho iganga ndagotebaga nabwo tukosemuri okonene ase timu ya Manchester United uchikokole buya na gusuka mono ase musurubwe liga ya English Premier League nanda mange agokolekana siga zete ya Taifa na The Daily ase biti kolinda siga gono onkonya kolera kuruga iga siga zete ye umwanchumulino umwanchomo tegere libono mambia banda buya amapenzi yarenge buya igo twachagete buya amapenzi yarenge buya okay no problem kwa razake ra duniani ikeka mpeji 3 papa pupa Jumanne Januari mapema ikeka ntate okoretero munyakini live and direct munyakini mbwata ikeka nikakurukwa kerigo muchemi ni uyo iga ni gale omwana faseni ni ganchite yani kwesoka very smart very accurate very intelligent okay ni gakurukwa se gali ensemo ya Nairobi aseketari Nairobi okay ni ganchite sana kuligerelia chimuvu we araruya hapa pishin kwenye kipindi cha mwanzo wa sinema abuno wanchite ngenteke nemo gorere TV akoreki aligereri gabu nyomba mwaho kwa razako ra duniani okay korugi gabu nande gaiganige gotebekananga nanchite koba nabasani aya motiga abere nabasani bubuya gabu kwakonye kwamba bangana muhimu kwa razako ra duniani nyo komutaite ngakirisi min 0740 0701 sorry okay leo ni siku ya Jumanne yani leo ni siku ya Jumanne Januari tarehe 27 mwaka ni 2026 taifa leo pechi kianda dundusa hapa na pale okay bono gaiga ni gongo koira mpaka sakuru kwa bunyole muhaya gaiga umungu anakale gaiga otebetigu arwe ng'ombe ndabu asengenjo yake akurure ng'ombe ndabu
asamatanga nigachua tetengi na biara orwe wi ngina biara akamochwa toro mbaya mbovu tati sugwae atebe tigwarwe ngombe ndabu inde amanya koraki amanya kwabirwa neji sokoro ino molikyo no korwa nere Titus ominde nero manyiri gigabu arafu maikuru gabu koire paka sakoro ku London Ingereza papa bono gaiga igegoteba nga utafiti wavichua asilimia 55 ya Waingereza bono gegotebekana nga Baingereza 55% igo bakonyoma aba Pakistan. Okay, bakonyoma ba Pakistan naende pinamu zao. Pinamu ninki mama Bamuabo. Abamuabo yani bakonyoma bamuabo chikazi. Okay, oino molikyo no kurukwa nere mashirika nero manyiri gabo kurusige gabo asengo chikokorera senge chechinso mwancho motegereri ntate nkoire mbaka sakurukwa sakurukwa kangundo igotoka nza Machakos iga. Okay, yega Machakos ngote bigunde iga umungwana nakarega ndeba basirika be kanisa banchite Nyasaye banchite kabisa paka pastor bamwanchite buya kabisa bono umungwana yomo bakana na mukaye kanisa buna bana na mukaye kanisa kiagara banchite Nyasaye bagotenga gali amatero biya lakini umungwana uyo iga mbali kukwara na mukaye pi. Okay, mbali kukwara na mukaye pi asenje yaki mbaita ine kuru nyumba bono pastor gazi eyo gazi pastor bono baigwani pastor oino molikyo no kurukonere pension matika abuno ngokorega seti yana ya taifa lero kwa razangu ra duniani mugakanche misi Onkorogo kibacha ili right muligeleri no motegereri tugende kusangamo onyorenga aina magazeti tu akoire mambia bono nigura somorobuli Etwani ya Getembe bono mambia and good morning katusanga trash kwenda setu ndo mambia bono trash kwenda se never mambia bono muligeleri by the way magazeti aiga akwane binte binge kulento kwirana tusanga mange katugenda kusangamo Etwani ya Getembe. Never hallelujah Nyasaye no muyaje ngote iboira Nyasaye no muya ekiagaranki Nyasaye nero toikirero nanda ankio nturamanya naro ngoto ikiare ekiagere tokumusaba tokomateta toikiri tukoria ankio eliro liri araetire lakini ndikwa mwakira ya mono mone tata Nyasaye ntate goichega burongeiga gakia maena Nyasaye abarandi ntoro gakia barandi mbaro bakurandi nchiri ya Nyasaye buya kabisa barandi barigire tikogendo tata lakini ntate mbate barandi mbaroro okonyora kabisa be serious era goteba no murandi pi lakini bintago koraisi kuga iga mbirigo togoki umurandi kabisa pi umurandi umanya kurocha murandi ndo rure kanisa bana Yesu asifiwe bla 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 onyodeje eche sadaka buyaga abulenda abantu baromba musigete mamaiti etabiyaje umurandi kwa makamanyora ochira segete ogorire sigara igebise ta segete ne sigara akonyo kaki umurandi utata buri kabisa oliboli ogotosabera esigara kabisa ako kongonta gali kaki umurandi. Okay, abarandi baroro talibozi tabatali barandi baitu nabaya butitete goche Nyasaye titete goche Yesu barandi baroro okonyora kabisa pi orule kanisa abwateza taka ya very smart very accurate very intelligent akabwata umuntu gitoyomo akamotenga ki ayatata 200 ngeji genda ndetere 40 kakurugi gali ndetere 40 kayorore obisika nguso no mateche no murandi okay obisika kabisa moretera oaka ngana lya kunyara kurandi kaki nali kunyara kurandi naki kaki pastor tabatali pastor no nebukuya Nyasaye tata ngoya so muraji
ngoya somore no bwartia machiko ikomya nyasaye kaki pastor naje kuitete Goliathi nkike bono gokora pastor kabisa pio konyora oyo chire mapema ngoja kugamba gambara n'abantu mapema kwanyora pastor okwandeli etanga nga enoge okay umuriuri sino nga ikwanso nga nyoko umupasta tabatali umupasta si ko munugo aje boronge mbuyo kirepi mpaka kwarangeli wa matabao orandi tigama chezo naende tigamba tebiga aba pasta babo kora aso wanja koino genda kabisa mosaberu buya naende mubatizo naende buya sa amacha mange tabu atali maliba amacha marabuse gaki muchikoba igere mwaturanire tarenya sae buya tato minto ntomoganetie na ntomoganyete Yesu Kristo ngojale neke mbugu kiaye ngayurabe pastaye ngayurabe ogoteba nkuranirira abantu banyasaye goteba nkuranirira abantu banyasaye nechipano ukurara ngotebore nkuranirira abantu banyasaye okay emegondo nigolia neti abantu nkabo ngotebore nkuranirira abantu banyasaye aba burakano oso ete nyumba okay no problem kwaraza kora duniani lakini ntaitengo tebika pastor muya no liyo kubwatiri lingarenya nyasaye buya obwati bukubya onyerigeli kabisa onyegena oye bwati kako enda kuraniria abantu na bakoraki bamuegena hallelujah okay there is no problem lakini tigango tebiaje tata raniria abantu burunge gose tutame gochitini chinde nchirendete iyo sikupemberezi wala sikusoroli never hallelujah. Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail, a modern, spacious library, fully equipped for every learner, a state-of-the-art science laboratory and a modern computer lab, perfect for hands-on, practical learning, spacious, modern classrooms for comfort and focus, top qualified teachers certified by the Ministry of Education. In the latest Kenya National Council for Examinations KJSEA results, Elimu Academy recorded outstanding performance. Out of 48 candidates, 29 exceeded expectations, 17 met expectations, and only 2 approached expectations. Most impressively, 32 learners successfully transitioned to C1 secondary schools, a true reflection of strong academic foundation and consistent excellence. The 2026 intake and admissions are ongoing. Hurry and secure space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka highway. Call us on 0741 562 931 or 0780 894 411. Elimu Academy, educating for eternity. Burabu Technical Training Institute iskuru jibo bundi yijese ni chekerero na magendero wakwili ya chisemo asisemo ya Computing and Informatics Department mbabuate ICT Computer Programming Cyber Security Digital Animation and Media asisemo ya Building and Civil Engineering Department